Локомат аппаратпа пӗчӗккисем те, аслисем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Унта кашни кӗлетке виҫипех ятарлӑ манжетсем, ортезсем пур. Робот евӗрлӗскере компьютер урлӑ ӗҫлеттереҫҫӗ. Чи малтанах урасене ятарлӑ манжетпа хытараҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн ятарлӑ чупмалли ҫул ҫине тӑратса тӗрлӗ хӑвӑртлӑхпа утма вӗрентеҫҫӗ. Ачасем валли вӑйӑ экранӗ пур. Унта пӑхса вӗсем ура ҫине тӑма, тӗрӗс утма хавхаланаҫҫӗ. Енчен те сипленекен урине йӑнӑш пуссан аппарат чарӑнса ларать. Тӗрӗс хусканусем тума невролог пулӑшать. Вӑл ятарлӑ схемӑпа усӑ курса йӑнӑшсене тӳрлетет, пулӑшу парать. Пӗр заняти 40 минут тӑсӑлать. Пӗтӗмпе ҫакнашкал тренировкӑсене 21-25 хут ирттермелле, тет Роза Петрова тухтӑр. Кашни кун ача 40 минут тӗрӗс утать пулсассӑн унӑн пуҫӗнче ҫавсем пек юлаҫҫӗ. Кайран эпир ӑна ӗнтӗ вырӑсла каласассӑн эффект последействия тетпӗр. Пӗр уйӑх, икӗ уйӑх хушши ачан пуҫӗнче ҫав тӗрӗс юлнӑ утмалли япаласем, конечно, повторяться тӑваҫҫӗ. Пилӗк ҫулхи Александр Захарова ҫуралсанах паралич диагноз лартнӑ. Паян арҫын ача тӑваттӑмӗш хут занятие килчӗ. Саша тухтӑрсене хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Пӗр-пӗрне хавас кӑмӑлпа сывлӑх сунаҫҫӗ вӗсем. Арҫын ача пӗрремӗш кунтанах пысӑк ӳсӗмсем тума пуҫланӑ. Ача питӗ савӑнсах килет, килӗшет ӑна. Вӑйӑсем нумай унта экран телевизорӗ ҫинче кӑтартаҫҫӗ питӗ. И савӑнӑҫлӑ вӑл ман постоянно ҫакӑнта килнӗ чухне савӑнсах килет. Курӑнсах пырать халь лайӑх уткалать. Хӑй тӗллӗн малтан алӑ ҫине постоянно ыйтатчӗ ыйтма. Халь утать хӑй тӗллӗн питӗ савӑнсах уткалать, чупать. Республикӑра паянхи кун тӗлне 611 ачана паралич диагноз лартнӑ. Унсӑр пуҫне Шупашкарти центра 38 регионтан сипленме килеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.